ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Maka kami memperkenankan doanya dan kami anugerahkan kepadanya Yahya, dan kami jadikan istrinya dapat mengandung. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan yang baik, dan mereka berdoa kepada kami dengan harap dan cemas, dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Dan orang-orang yang berkata, Ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami istri-istri kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati, dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Juga firman-Nya, Yarisuni wa yarsu min ali Ya'qub waj'alhu rabbi radiyya, yang akan mewarisi aku dan mewarisi sebahagian keluarga Ya'qub, dan jadikanlah ia, ya Tuhanku, seorang yang diredai. Semua permintaan atau doa dalam ayat-ayat ini, dalam ayat-ayat itu akan berlaku dan akan diterima bagi kamu, sama ada atau tidak kamu tujukan permintaan itu kepada Allah, kerana doa-doa itu adalah untuk orang yang layak sahaja dan yang layak menerima kurniaan dan yang hampir dengan. Okey, kita sambung ya. Kemarin kita isi, malam kita sambung. Kita sedang berbincang syarahan yang ke-26. Poin besar syarahan 26 adalah berkaitan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala membuka hijab. Itu poin besarnya kan? Dan sepanjang penelitian kita, kajian kita, pentingnya Allah Subhanahu wa ta'ala membuka hijab kita, atau pentingnya terbuka hijab di antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya akal kita, hati kita nantinya dapat melihat kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjadi sebab kepada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi lebih baik, lebih bagus. Itu di antaranya yang sudah kita bincang. Dan implikasi daripada terbukanya hijab akal, terbukanya hijab hati, terbukanya hijab akal kita istilahkan dengan musyahadah, ya kan? Terbukanya hijab hati kita istilahkan dengan mukasyafah, ya kan? Nah, implikasi daripada terbukanya hijab itu ada banyak. Antaranya adalah pada muka surat 81 paragraf 2, itu di antara. Selain daripada terangkat daripada kita nafsu-nafsu, pengaruh-pengaruh yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk implikasinya nanti orang ramai akan mengambil manfaat daripada kita. Termasuk dalam implikasinya, orang ramai akan mengambil manfaat daripada kita. Kita adalah orang yang terbuka. Hijab itu
maka orang ramai akan mengambil manfaat daripada kita. Itu kita baca dalam paragraf yang kedua muka surat 81. Ya kan? Okey. Kemudian kita lanjutkan perbincangan berkaitan dengan anugerah isteri. Bagi yang lelaki, maka anugerah isteri. Bagi yang perempuan, maka anugerah suami. Dalam perbincangan kita jelas bahawa suami maupun isteri yang dianugerahkan kepada kita tidak atau mungkin tidak dapat, bilangnya di sini apa? Menggoncang iman kamu, gitu kan? Atau dalam arti kata yang lain tidak dapat merusakkan hubungan kita dengan Allah. Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan merubah mereka supaya menjadi orang-orang yang baik. Gitu kan? Itu kan yang kita sudah bincang. Gitu kan? Jadi itu sebahagian daripada implikasi. Dan yang penting kita berkesimpulan untuk mencapai apa yang kita sebutkan tadi, khususnya berkaitan dengan isteri kah, suami kah yang baik. Untuk mencapainya adalah hubungan kita perlu baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kejelasannya kan. Jadi dalam arti kata yang lain, sesiapa yang baik, sesiapa yang bagus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia suami, maka Allah akan menjadikan istrinya seorang yang baik akhlaknya dan tidak akan sampai menyusahkan dia di dunia maupun di akhirat. Nah, kalau istri hubungannya baik, bagus dengan Allah Subhanahu wa taala, nantinya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan dia suami yang mudah-mudahan baik, yang tidak akan memusnahkan, merusakkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala dan tidak memayahkannya di dunia dan di akhirat. Ini bagian daripada janji Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang baik hubungannya, bagus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah? Jelas saudara. Nah, sekarang kita sudah dapat uraian yang begitu besar terkait dengan hubungan saja. Dengan okey. Jadi kita sambung merujuk kepada ayat Allah Subhanahu wa taala. Ayat 90 surah 21. Ini berkaitan dengan implikasi yang kita sebutkan tadi. Berkaitan dengan Allah akan memberikan, ya? Allah akan menganugerahkan. Sekiranya baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menganugerahkan. Nah, ini ayatnya menjadi dalil. Surah ayat 90 surah 21 ini menjadi dalil. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Maksudnya, maka kami memperkenankan doanya. Doa siapa? Di sini ceritanya Nabi Saleh. Di sini penceritaan terkait dengan Nabi Saleh. Ya kan? Dan sekaligus mau menyatakan bahawa kita juga sama keadaannya. Nabi Saleh alaihissalam orang yang memperbaiki hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini menyatakannya. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna. Perkataan wa aslahna bermaksud mereka mempunyai hubungan yang baik dengan Allah. Ya? Dan kami anugerahkan kepadanya Yahya, dan kami jadikan istrinya dapat mengandung. Sedangkan dalam riwayat mengatakan istri Nabi Saleh itu tua.
Nabi Saleh alaihissalam itu pun tua juga. Kan? Yahya, Allah menganugerahkan anak kepada Nabi Saleh dengan nama Yahya. Dan kami anugerahkan kepadanya Yahya, dan kami jadikan istrinya dapat mengandung. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam, yakni mengerjakan perbuatan-perbuatan yang baik, dan mereka berdoa kepada kami dengan harap dan cemas, dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Nah, cuba cari pada dalil yang kita bacakan tadi, atau pada makna yang kita bacakan tadi, di mana duduknya hubungan. Nah, pada ayat itu, pada terjemahan ayat itu, di mana duduknya hubungan? Cepat, Pak. Di doanya. Mereka berdoa kepada kami dengan harap dan cemas. Itu katamu. Fi'il kata doanya. Lagi siapa? Gambarannya, gambaran poin besarnya adalah hubungan. Di mana? Kau mau tunjuk dari ayatnya boleh, kau mau tunjuk dari maknanya boleh. Nah, silakan. Perempuan. Di mana? Faz. Kau jangan tunduk-tunduk terus baca. Tadi kau pusing-pusing saja tengok sana tengok lagi. Boleh tanya kau tunduk terus baca. Bahawa warak bukan main lagi. Jadi di mana Masjid Daya? Itu kata Masjid Daya. Masjid Daya kata perbuatan-perbuatan yang baik. Lagi. Mau tengok kepekaan ini. Ha? Apa Anjung? Apa? Anda tak boleh baca. Jadi kau tidak pandai baca, kau sebut apa? Jadi waslahna itu. Kau dua sudah busy. Dia cakap okey. Kau mau tambah lagi? Nah, Walid mau lihat kamu orang faham ke tidak faham apa yang disebutkan dengan hubungan. Kerana itu Walid tanya. Dua perkara ya. Ini satu, yang kedua perhubungan. Nah, ini perlu dipaham betul-betul. Tidak ada maknanya perhubungan jika tidak ada hubungan. Perhubungan yang tidak ada hubungan itu siapa? Munafik. Jelas sudah. Jelaskah? Nah, di sana penting untuk memahami konsep hubungan. Jadi berdasarkan kepada dalil itu, belajar cari di mana pernyataan langsung terkait dengan hubungan. Yes. Orang-orang yang khusyuk. Khusyuk itu gambaran kepada hubungan. Berapa kali sudah boleh cakap dari dulu lagi. Pam. Sampai meletup sudah telinga kamu orang pun tidak ingat juga. Khusyuk itu adalah hubungan. Wa kanu lana khashi'in. Itu gambaran hubungan. Wa aslahna itu gambaran perhubungan. Jelaskah? Nah, ada lagi di sana. Melakukan kebaikan. Mereka adalah orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan yang baik. Itu termasuk perhubungan. Jadi kaedah bahasa Arab memang begitu. Ajar sudah kan? Arab mau sebut 73, Arab mau sebut 45. Arab sebut 5 dulu, baru sebut 4. Betul kan? Baru sebut 4. Dia sebut 5, khams
4 arba'in. Khams arba'in berarti 45. Arab kan? Begitu Pak. Sebut 5 dulu khams, kemudian baru sebut arba'in. Nah, ayat itu sama saja keadaannya. Keadaannya sama. Dia sebut khasyi'in di ujung. Kan? Disebut khasyi'in di ujung. Sebelum sebut khasyi'in dia sebut apa? Wa aslahna. Kan? Wa aslahna. Betul? Nah, ini konsepnya. Jadi faham, khasyi'in itu kita bawa di awal kalau bahasa kita, kemudian aslahna itu kita bawa di tempat kedua. 1, 2. Nah, ini mah. 1 dan 2. Nampak tak? Kasih paham begitu baru betul. Okey. Nah, jadi tadi kita sebut ini adalah dalil yang menunjukkan sekiranya baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah menganugerahkan. Faham tak? Jadi menganugerahkan apa? Anak yang baik. Jadi kalau ibunya tidak baik hubungan dengan Allah, suaminya tidak baik hubungan dengan Allah, bapaknya, mana mungkin datang anak yang baik? Gitu bahkan sunatullah. Degil saja. Orang cakap jangan pulang, 4 tahun mau pulang juga. Dia sendiri minta tidak dapat, minta ayahnya minta. Bila ada kena-mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Kemarin ayahnya telefon, Bang. Saya lama sudah tidak jumpa anak saya rindu anak saya. Siapa itu? Wallahu a'lam bishawab. Okey. Nah, lihat ayat selanjutnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama." Surah 74 ayat 74 surah 25. Dan orang-orang yang berkata, "Ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami istri-istri kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati." Penyenang hati kami, penyenang ai penyejuk. Itu berdasarkan kepada terjemahannya, terjemahan lafzi. Nanti kamu orang jumpa penyejuk, di sini jumpa penenang. Jadi itu terjemahan lafzi. Jadi ada banyak terjemahan. Anugerahkanlah kepada kami istri-istri kami dan keturunan kami sebagai penyenang ai penyejuk hati kami, dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Ini dalil terkait dengan Allah menganugerahkan istri-istri yang baik. Faham tak? Ini cerita orang lelaki. Jadi kalau kita baik hubungan dengan Allah, maka Allah akan menganugerahkan kepada kita istri-istri yang baik, yang tidak akan menyusahkan kepala kita. Faham tak? Kau mau tahu tak? Istri kalau dia susahkan kepalamu, kau boleh mati di atas jalan, kau tahu tak? Jangan main. Jadi sebab itu mau menikah betul-betul bang. Jangan pandai cinta-cinta saja. Karena solat istikharah, kita sendiri perlu baik hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, begitu caranya kan. Bukan main cinta-cinta, monyet-monyet gitu. Jadi sebab itu wanita tidak kasih kamu orang mau main cinta-cinta, tidak kasih. Yang kamu orang habis belajar dulu. Boleh kajut? Alhamdulillah. Boleh kafar? Betul tak? Tapi boleh tahu tak kamu orang ada yang cinta-cinta tu? Tiada sudah. Kau lempar di mana? Kejam kamu orang. Jadi jangan main cinta-cinta. Dengar tak? Dengar semua Pak. Dia lepas belajar semua alim sudah.
Walid, saya cinta sama orang itu. Tadi tahu Walid, Walid panggil dia meminang, senang saja kan? Bukan susah. Ini masa belajar jangan ada yang main cinta-cinta. Masa belajar, perbetulkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Okay. Juga firman-Nya. Nah, dirujukkan kita lagi kepada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yarisuni wa yarisu min ali Ya'qub waj'alhu rabbi radiyya. Surah 6 ayat 19. Ayat 6 surah 19. Yang akan mewarisi aku dan mewarisi sebahagian keluarga Ya'qub, dan jadikanlah ia, ya Tuhanku, seorang yang diredai. Ini ayat umum. Ayat ini konsepnya adalah umum. Allah meredai. Dengan konsep Allah meredai. Nah, kesimpulannya seluruh ayat yang kita bacakan ini sebagai dalil yang menunjukkan pentingnya hubungan. Pentingnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seluruh bentuk perhubungan mesti berdiri di atas hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelaskah? Jelaskah? Nah, sekarang apa bentuk perhubungan? Sila. Apa bentuk perhubungan yang kau faham? Cakap bapa. Apa itu? Itu apa? Apa? Cakap solat bah. Nah, Majid Dayah, apa bentuk perhubungan yang Majid Dayah faham? Faham ke tak faham? Apa dia? Dia kata apa? Puasa. Betul. Betul. Itulah bentuk perhubungan. Apa lagi? Apa Fad? Zikir. Ya, itu bentuk perhubungan. Apa lagi? Nah, kamu orang kutip satu-satu yang kecil-kecil. Cuba kau sebut dalam satu istilah yang umum. Iya. Melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan larangan. Itu kan mudah. Berarti meliputi semua hal dalam kehidupan kita ini. Ya kan? Nah, itu perhubungan. Nah, terpenting di antara dua ini adalah hubungan. Jadi di sana penting kita belajar tentang hubungan ya. Nah, itu. Oke. Jadi untuk menyempurnakan hubungan itulah, maka hijab itu perlu diusahakan supaya tersingkir daripada akalmu dan daripada hatimu. Ya kan? Supaya sempurna hubungan. Dan sempurna hubungan itu berada di nomor 4, poin terakhir perjalanan kita. Betul kan? Yang pertama apa? Ilmu. Yang kedua, sedar diri. Yang ketiga, Allah terima diri kita. Yang keempat, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyudah kita punya perjalanan adalah mau sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kesempurnaan itu akan berlaku apabila terbukanya hijab akalmu dan terbukanya hijab hatimu. Jelas sudah? Begitu. Jadi kita perlu usaha ke situ kan. Dengan syok saja Pak. Masih muda lagi kamu orang, usaha dari sekarang. Bina dari sekarang. Paham tak? Jangan nanti umur 50 tahun kau baru kelang kabut mau tahu itu, mau tahu ini. Belum sempat lagi juga. Kan? Oke. Bukan masalah sempurna.
jalan kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya masa kita daripada sedar diri itu Yes. Jadi bila terbuka tu berarti sampai dah kepada kesempurnaan. Secara mudah cakapnya begitu. Kan? Coba tahap terbuka hijab itu ada beberapa tahap. Dalam kitab Adabun Nufus, Abul Haris Al-Muhasibi rahimahullah ta'ala tabi'ini, dia mengatakan ada 7 tahap. Tapi kemudian ulama Syekh Imam Ghazali mengatakan ada 4 ke 5 tahap saja. Jadi di situ sudah berlaku apa yang kita sebut sebagai musyahadah, terbukanya mata akal kita, dan mukasyafah, terbukanya mata hati. InsyaAllah dengan izin Allah kita berdoa lah minta takut kita tu tak tahu apa, sampai sudah kita tak tahu apa gitu. Okey, semua permintaan atau doa dalam ayat-ayat itu dari satu perspektif, kalau kita lihat ayat yang pertama kita baca tadi pun sifatnya doa, gitu kan? Ayat yang kedua kita baca pun sifatnya doa. Ayat ketiga pun kita baca sifatnya doa. Betul? Nah, semua permintaan atau doa dalam ayat-ayat itu akan berlaku kepada kita. Maksudnya hal ini akan berlaku kepada kita jika kita sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Apa yang berlaku ini yang terkandung di dalam doa-doa ini? Kalau tadi kita berjumpa dengan apa? Dengan anugerah anak yang saleh, yang salehah misalnya, akan berlaku. Yang kedua kita berjumpa dengan apa? Isteri yang salehah, suami yang salehah, terkait isteri dan suami yang saleh dan salehah. Itu pada ayat yang kedua kita baca. Dan yang ketiga terkait dengan Allah meredai kita. Kan? Semua ini akan berlaku kepadamu sekiranya kau sempurna hubungan dengan Allah. Itu maksudnya. Dan akan diterima bagi kamu. Dan akan diterima. Dan akan diterima dirimu. Akan diterima diri bagi kamu. Di situ dia sebut bagi kamu, kan. Nah, ayat teks Arabnya akan diterima dirimu. Kalau ikut teks Arabnya, wa yataqabbalu nafsik katanya. Dan diterima, dan akan diterima dirimu. Datang dengan ayat fi'il mudhari'. Ayat present perfect dengan present continuous tense. Yataqabbalu nafsik. Taqabbala yataqabbalu itu fi'il mudhari'. Kan? Belajar sudah kan? Tidak kan? Di RTM biasa ada belajar kan? Tidak. Walaupun pening juga. Kamu orang belajar apa di RTM itu? Belajar belayang lah. Belah ikan. Okey. Jadi maksudnya dan akan diterima diri, akan diterima diri kamu. Jadi perkataan bagi itu menggambarkan fi'il mudhari' pada ayat ini, menggambarkan present perfect, present continuous tense pada ayat ini. Okey. Nah, maksudnya apa? Maksudnya Allah akan menerima diri kita. Kita belajar tentang diri, kan? Nah, di mana pelajaran kita terkait dengan diri? Pelajaran berapa? Pelajaran 2. Hafal sudah? Bagus, sila hafal sudah. Nanti oleh mau tes orang lelaki, hafal ke tidak? Hafal nama Wafa, hafal nama Nora, hafal nama Ome. Itu hafal.
diri, agama, Allah. 3 perkara dalam kehidupan kita yang tidak boleh terpisah sama sekali. Tidak boleh tidak faham, tidak boleh tidak tahu. Bahkan patut saja kita sebut tidak boleh kita tidak pandai ini. Pertama tentang diri sendiri. Jadi macam mana kau mau tahu diri sendiri? Kau perlu belajar tentang diri, gitu kan? Macam mana kau mau tahu tentang agama? Kau perlu belajar tentang agama. Macam mana kau mau tahu tentang Allah? Kau perlu belajar tentang Allah. Semuanya berada di belajar, berada di ilmu, betul kan? Jadi ini terkait dengan diri. Kita sebut diri tadi. Allah menerima dirimu. Di mana? Ada kan? Kita adakah poin? Adakah poin kita di mana Allah menerima diri kita? Di mana? Dalam matlamat hidup jelas. Kau takut mau sebut kenapa? Mau sebut satu-satu takut saja. Dalam tujuan hidup kita, ya kan? 1 ilmu, bilang sudah tadi. 2 sedar diri, pun bilang sudah. 3 Allah terima diri. Dan kesimpulannya, Allah terima dirimu, baru kau akan sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah. Gitu kan? Sekiranya Allah SWT tidak menerima dirimu, bagaimana mungkin kau akan sampai sempurna hubungan dengan Allah SWT? Jelaskah? Nah, itu hal-hal yang perlu difahami oleh kita dalam struktur diri kita sendiri. Jelaskah? Jadi jangan sampai jadi seperti orang-orang yang tidak belajar, tidak tahu. Bulan puasa dia mau buat kenduri saja. Berebut-rebut, bergaduh-gaduh mau buat kenduri. Perang. Sampai perang pun ada. Dia mau buat kenduri seorang-seorang dia tidak mau campur orang lain. Orang tanya dia, kenapa mau buat kenduri seorang-seorang? Kita banyak ramai ini. Dia bilang dia mau pahala itu. Dia tidak ada pahala lain, dia bilang. Dia pahala mau buat kenduri kasih orang makan saja. Kan? Nah, di situ kejahilan. Paham tak? Nah, jangan kita begitu. Okey. Semua permintaan atau doa dalam ayat-ayat itu akan berlaku dan akan diterima apa tadi? Diri kamu. Berarti kita akan terima. Kita akan dapat itu. Sama ada atau tidak kamu tujukan permintaan itu kepada Allah. Sama ada kau minta atau tidak, itu Allah akan bagi. Sama ada atau tidak kamu tujukan permintaan itu kepada Allah. Sama ada kau minta, kau doa, ataupun kau tidak doa, Allah akan memberikan itu. Jadi di sini sekaligus memberikan kepada kita satu faham ya, bahwa Allah Subhanahu wa taala boleh memberikan apa saja yang membahagiakan kita sekiranya kita ada hubungan yang baik ataupun sempurna hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Kadang-kadang kita minta apa yang kita mau saja kan. Tiada duit kita minta, ya Allah kasihlah aku duit, ya Allah kasihlah aku duit. Di hal lain kita tidak minta kan. Gitu kan? Tapi Allah tetap kasih. Kenapa? Karena hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala baik. Jelas kan? Ini hubungan dengan Allah tidak baik. Hubungan dengan wawa saja bagus. Tidak pernah kita cakap, ya Allah aku rindu padamu, ya Allah aku rindu padamu, ya Allah aku rindu padamu. Ya pernah tak? Tapi kau wirid saja dengan ome. Ome aku rindu padamu, ome aku rindu padamu, ome aku rindu padamu. Kau wirid saja kan? Masya Allah. Jamal, ku rindu padamu Bang Jamal, ku rindu padamu Bang Jamal Pak Tongkol. Sekali ku tidak sebut namamu Jamal Pak Tongkol, ku rindu 3 bulan. Wirid saja. Kan? Usin Jongang. Ya. Nah sekarang tukar. Ya Allah, ku rindu padamu. Ya Allah, ku rindu padamu, ya Allah. Ya Allah, ku rindu padamu, ya Allah, ku rindu padamu, ya Allah. Kau wirid saja. Salah kan? Tidak kan?
Okey. Kerana doa-doa itu, doa yang mana? Yang termaktub pada ayat yang kita bacakan tadi. Doa-doa itu adalah untuk orang yang layak sahaja. Adalah untuk orang yang layak sahaja. Apa maksud orang yang layak? Orang yang Allah terima dirinya. Nah, kamu orang jumpa sudah poin-poinnya sekarang. Ya? Orang yang Allah terima dirinya. Ini berarti ada orang yang Allah tidak terima dirinya, Pak. Ya kan? Ada orang yang Allah tidak terima, ada orang yang Allah Subhanahu wa taala terima, begitu. Jelas tak? Dan kita takut kita menjadi antara orang-orang yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sepatutnya mempunyai kebimbangan itu. Ya kan? Bukan bimbang dunia kita. Yang tidak patut kita bimbang. Tapi hari ini kita bimbang dunia kita berlebih-lebih. Berbimbang istilah. Ya kan? Kita tidak pernah bimbang pun hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah terima kita kah? Tidakkah? Kita tidak bimbang. Dan sudah tentu kita dapat faham puncanya adalah sedar diri. Ya kan? Sedar diri itu memberi pengaruh yang besar antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan yang layak menerima kurniaannya. Karena doa-doa itu adalah untuk orang yang layak sahaja, maka layak itu dhabitnya orang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang layak menerima kurniaannya. Jadi kerana mereka adalah orang yang diterima oleh Allah, maka mereka juga layak menerima kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Kurniaan ay anugerah. Anugerah apa yang kita bilang tadi? Sama ada kau berdoa ataupun kau tidak berdoa. Sama ada kau minta ataupun kau tidak minta, Allah akan menganugerahkan kepadamu. Gitu kan? Faham tak? Jadi antara yang kau minta apa ni? Ya Allah, berikanlah aku isteri yang cantik. Itu kau minta kan? Kau tidak minta apa? Ya Allah, berikanlah aku isteri yang salihah. Kau tidak minta apa? Kau minta cantik saja. Tapi Allah akan berikan yang salihah bagimu. Sekiranya apa? Hubunganmu bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Yang kiri anak tanya. Tidak. Okey. Kemudian dan yang hampir dengannya katanya. Dan yang hampir dengannya. Nah, di sana apa maksud? Apa? Dan yang hampir dengannya atau bayan itu dan. Dan yang hampir dengannya, apa maksudnya? Apa sila? Kau jangan guna syarat. Walid mana belajar bahasa syarat? Apa? Apa sila? Kau mau cakap apa? Tengok atofnya dulu. Kerana atof daripada kerana itu. Kerana doa-doa itu adalah untuk orang yang layak sahaja dan yang layak menerima kurniaannya dan yang hampir dengannya. Jadi hampir itu berarti muqarrabah kan? Hampir itu berarti muqarrabah dalam istilah kita. Muqarrabah ay muqarrabin. Jelaskan. Jadi kamu orang nampak kan maqamat punya plan itu. Jadi nampak di situ. Lihat maqamat punya plan, kamu orang faham terus ayat ini. Jelas kan?
Masya Allah. Mudah-mudahan kita jadi orang yang hampir dengan Allah. Ini kita jauh saja. Macam mana Allah mau terima kita? Ya? Bulan puasa nanti ramai orang cuba menghampirkan diri dengan Allah. Bulan puasa saja. Itu yang sesuatu yang menghairankan kita. Bukan hairan ya, barangkali faktor ilmu kan? Faktor ilmu. Faktor ilmu dan faham. Nah itu. Oke, kita sambung ayat ini. Sekiranya hal-hal keduniaan datang kepada kamu, sekiranya hal-hal keduniaan datang kepada kamu, namun kamu tidak akan dibahayakan olehnya. Nah, ini termasuk implikasi. Apabila kita mempunyai hubungan yang baik dengan Allah, maka di sana bilang para ulama, Allah menjaga kita. Sama saja kan? Kalau kita mempunyai hubungan yang baik dengan Mia Khalifa, Mia Khalifa jaga saja kau dulu, betul kan? Macam Walid punya hubungan yang baik dengan mamamu jaga saja Walid. Sakit di sini, pijit dia. Sakit di sini, pijit dia. Sakit di situ, pijit dia. Itu kan? Nah, nanti Mia Khalifa pun macam itu juga. Kalau kau bilang, sayang, abang sakit di sini, kau pergi bawa urut di situ, dia tidak jaga kau betul. Kan? Jadi kiasannya, kalau manusia dengan manusia begitu, kau jaga orang, orang jaga kau. Kau baik dengan orang, orang baik dengan kau. Gitu kan? Kau menghormati orang, orang menghormati kau. Gitu kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala Maha daripada segala yang maha. Jelas tak? Dia akan menjagamu. Dan wajar Allah menjaga kita kerana kita tidak punya daya dan upaya. Gitu kan? La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu adalah pengakuan yang sangat wajar di antara kita sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Secara maknanya jelas kita tidak mempunyai daya upaya. Tidak mempunyai kekuatan apapun melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Justru jika Allah tidak menjaga kita, kita tidak mampu untuk taat sedikit pun. Dan kita tidak mampu untuk meninggalkan maksiat sedikit pun. Begitu kan? Nah, alhamdulillah hari ini Anjung jaga saja matanya. Sambil potong rumput, dia lihat ke kelapa sawit saja. Betul Anjung kan? Dia tidak lihat ke jalan. Anjung lihat ke kelapa sawit saja. Jadi siapa yang lalu, wawaka, omeka, siapakah dia tidak peduli. Bang. Dia potong rumput saja. Masya Allah, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah mengangkat Anjung menjadi ahli syurga. Rantau pun sama kah tadi? Kau ada tengok perempuan lalu kah? Tiada kan? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah angkat rantau jadi ahli syurga juga. Bang. Subhanallah. Okey, sekiranya hal-hal keduniaan datang kepada kamu. Nah, kau sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hubunganmu sudah bagus dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menjaga. Datanglah hal-hal keduniaan kepadamu. Apa maksud hal-hal keduniaan? Apa maksud hal-hal keduniaan? Mimi? Kuat sikit boleh. Pandai bang ini. Mau kahwin sudah? Belum lagi. Atol kau pula. Apa maksud hal keduniaan di sini? Kuat bang. Sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Dia datang bah menggodamu. Gitu kan? Datang bah pakaian yang cantik-cantik, ada berlian bah di baju, di pakaian itu bah berlian, bersinar-sinar saja. Kan? Yang lain pula datang bah pakaian warna-warni rangoli. Kan? Datang saja menggodamu bah kau tengok saja. Geramnya baju ni. Kan? Faham tak? Yang lelaki pun sama saja.
datang saja menggodamu. Mula-mula keluar Y suku, sekarang keluar Y apa? Ha? Y apa pula? Y3, Y4 suku. Tidak tahu apa dia. Y16, 4 suku apa itu? Kan? Kau datang saja menggoda kamu orang, kan? Mau belajar, datang buat menggoda juga, ajak main saham lah, begitulah begitu. Kan? Menggoda saja. Ini namun kamu tidak akan dibahayakan olehnya. Allah menjagamu. Dunia itu tadi tidak dapat membahayakanmu, tidak dapat memudaratkanmu, tidak dapat menipumu. Itu faham kah? Nah. Datanglah sebesar mana pun dunia itu tidak mampu memudaratkan. Dalam arti kata yang lain, tidak mampu untuk merosakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Masya-Allah. Sekarang datang dunia sikit saja pun rusak sudah kita, kan? Jom. Pergi pasar malam saja rusak kita. Nanti bulan Ramadan pergi bazar Ramadan saja rusak kita, jom. Ha? Orang lain boleh tidak tahu, boleh takut, boleh pun rusak juga. Ha? Jadi bulan Ramadan kita jangan pergi bazar Ramadan, okey? Jom. Siapa pun di antara kita jangan keluar bazar Ramadan. Mau makan apa kita buat sendiri, bang, apa yang kita mau makan. Boleh kan? Setuju kan? Kamu orang sekarang depan Walid saja setuju kan? Diam-diam kamu orang pergi saja ronda bazar Ramadan. Bukan masalah kau mau beli kue, tapi kau lihat punggung orang, bang, di bazar Ramadan itu. Kan bangkil kan? Nah, bangkil mengaku buat. Jadi untuk menyelamatkan keadaan kau jangan pergi, gitu kan? Nah, jadi selamat berpuasamu. Masya Allah. Bangkil dia sedar diri, bagus buat dia. Ha? Rasanya tertiga kali. Oh iya ke? Benar. Tahun ini janganlah bangkil, ha? Tahun ini kita jaga cantik-cantik bangkil, ha? Kita mau makan apa kita buat sendiri. Mau makan gajah bakar kah? Kan apa bakar kah? Babi saja tidak boleh kau melampau. Kau seorang saja, kami tidak mau. Okey. Jadi paham ayat itu ya? Paham ayat itu semua? Nah, mudah-mudahan. Paham ke sila? Sekarang dunia datang menggoncang kita saja, melalaikan kita saja. Macam-macam hal, kan? Itu ini. Kita sampai-sampai mau sempurnakan perhubungan kita dengan Allah pun susah. Sangkut itu, sangkut ini, begitu, begini, menarik-narik kita saja, kan? Kita perlu keluar daripada keadaan itu dengan izin Allah, dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak ada kekuatan. Sesungguhnya kita tidak ada kekuatan, melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana pentingnya kita meminta, memohon, merayu pada Allah Subhanahu wa taala. Lambang kerendahan diri kita sebagai hamba dan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Jelaskah? Apa yang telah diuntukkan untuk kamu akan dapat kamu rasai. Nah, dalam keadaan itu, dalam keadaan kita punya hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala, apa sahaja yang telah diuntukkan untuk kamu, yang telah diuntukkan untuk ai kepada apa yang telah diuntukkan untuk ai kepada kamu akan dapat kamu rasai, akan dapat kamu rasai, ai miliki, akan dapat kamu rasai, ai miliki, dengan keadaan bersih, dengan keadaan yang bersih. Masukkan perkataan yang, ai keadaan ai yang bersih. Halun nazifun. Jadi ada alif lam pada perkataan nazif dalam teks Arabnya. Berarti keadaan yang bersih.
dengan kehendak dan lakuan Allah. Nah, itu jaminan. Itu jaminan Allah. Bagus hubungan kita dengan Allah SWT. Bermula dari Allah terima diri kita sampai berjalan mau sempurna hubungan dengan Allah. Berarti bagus hubungan kita dengan Allah. Jadi apa saja yang Allah untukkan kepada kita pasti kita akan miliki dengan keadaan bersih. Bersih apa? Bersih daripada sesuatu yang berdosa dengannya. Bersih daripada sesuatu yang menjadi dosa dengannya. Jadi kalau dapat istri yang bersih, berarti tidak berdosa. Kalau kau dapat kereta kau pun bersih, berarti tidak berdosa. Gitu kan? Kalau kau dapat motosikal pun bersih, berarti tidak berdosa. Bahkan kau dapat apapun, mudah-mudahan tidak terpalit dengan dosa. Itu maksudnya. Jelas kan? Kamu rasai dengan keadaan yang bersih daripada dosa dengan kehendak, katanya, dengan kehendak dan lakuan Allah. Itu jelas sudah, kita tidak perlu uraikan kan? Kehendak dan lakuan Allah itu jelas sudah. Allah akan lakukan begitu. Kan? Allah Subhanahu wa taala akan lakukan begitu kepada kita, kepada siapapun yang Allah terima dirinya dan sedang bergerak untuk menyempurnakan hubungan dengannya. Jelas kan? Siapa yang tidak paham? Izzati. Kau tidak paham tak? Allahu Akbar, ya Allah. Mudah-mudahan boleh pun sampai pada posisi ini sebelum mati ya. Kamu orang doa saja. Sampai di posisi-posisi yang disebutkan ini. Tetapi katanya, tetapi hendaklah kamu patuh kepadanya. Jadi hubungan berlaku sudah sekarang. Tetapi hendaklah kamu patuh kepadanya, itu perhubungan. Jadi patuh kepadanya ay Allah, kepadanya ay Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita perlu patuh. Jangan kita bercanggah dengan Allah. Nanti kau rasa hubunganmu bagus dengan Allah, tapi kau tidak solat. Jadi di situ kau sudah merusakkan perhubungan yang akhirnya akan merusakkan hubunganmu dengan Allah. Sama saja seperti kita manusia kan. Kau bilang sayang dia, dia pun sayang pada kau, tiba-tiba kau kentut tepi dia. Tapi kalau masa bercinta tu kentut menuangi kan Jod. Kan Jod? Sama aku pun serupa kau saja tu. Sekarang kentut kau bilang busuk sudah. Orang masa bercinta itu kentut menuangi, kau tahu betul. Walaupun kau makan petai, kau makan apa? Kamu orang bilang apa? Jaring. Jaring juga kan? Benua makan kentut busuk, dia bilang wangi. Tidak apa wangi. Betul Makil, kau pengalaman enggak? Kau ada pengalaman enggak? Tidak kan? Bah, kau masih suci kan? Tapi bila lama sudah kau kentut busuk saja. Dia marah kau lagi. Pergi kentut di hutan sana, Pak. Kenapa kentut di sini? Kan? Itu jam kau rasa macam mau menikah seorang lagi, Pak. Itu jam. Okey. Allah, Masya Allah. Tetapi hendaklah kamu patuh kepadanya. Nah, di situ bermula perhubungan. Tabit saja. Seperti melakukan sembahyang 5 waktu, patuh. Jangan tidak patuh. Kalau kau tertinggal, kau wajib qadha. Jangan kau saja-saja mau tinggal. Kalau kau saja-saja tinggal, kau bersalah, kau perlu minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Dan kau perlu qadha-nya. Itu kaedah mazhab kita, fiqh kita kan, fiqh kita. Jangan kau rujuk fiqh Albani.
Walid masih mengkaji-kaji macam mana rantau ini sangkut dengan Albani. Jadi fiqh Albani, rantau kalau kau baca, solat yang kau tinggal tidak wajib qadha. Tidak perlu qadha. Bahkan hukum wajib itu pun tidak ada. Itu fiqh Albani. Jadi macam mana yang tertinggal? Yang tertinggal tertinggal. Jadi apa yang kau perlu buat yang tertinggal? Memadai kau minta ampun saja. Wah, begitu bilang Albani. Mudah kan? Mudah. Jadi kalau mau ikut Albani silakan. Walid secara pribadi boleh bilang itu sesat. Kenapa? Kerana bercanggah dengan majoriti para ulama. Majoriti para ulama. Kerana bercanggah. Kan? Jadi jangan. Lebih baik jangan. Rantau? Lebih baik jangannya. Okey. Jadi diam-diam kau jadi Wahabi saja. Letih bah kami mau mengubat kau nanti. Sebab hantu Wahabi ini payah lah, kau tahu tak? Boleh tanya banyak pendapat. Yang apa? Wahabi itu dia orang macam mana? Orang macam kita. Dia orang macam kita, tangan dua, mata dua, kaki macam. Cuma dia Arab. Dia Arab. Yang kata nama dia adalah Muhammad Abdul Wahab. Betul tak nama dia? Muhammad bin Abdul Wahab itu nama dia. Dia bersekongkol dengan British. British menjajah, sewaktu British nak menjajah Hijaz. Kan, nama Saudi Arabia ni baru ni tahun 1000 berapa? 1200 berapa? 1200 lebih kan? Tu. Jadi British masuk nak menjajah Hijaz, bumi Hijaz. Bersekongkol lah mereka ni dengan Muhammad bin Abdul Wahab ni. Muhammad bin Abdul Wahab ni orang yang ada ilmu. Begitu maksudnya. Dan bersekongkol pula lah dengan Saud, keluarga Saud. Keluarga Saud ni asalnya pengembala kambing di Hijaz. Itu penceritaan sejarah. Jadi mereka ni British ni lobby lah orang-orang ni. Lobby Muhammad bin Abdul Wahab, lobby Saud, kan? Keluarga Saud ni supaya membentuk satu gerombolan membantu British untuk menjajah Hijaz. Begitu. Kan? Sekiranya kita berjaya, British berjaya, British menjanjikan Muhammad bin Abdul Wahab ni dia akan pegang satu jawatan besar dalam bidang agama. Menjanjikan kepada Saud, keluarga Saud, kalau berjaya kita ambil Hijaz ni, menjanjikan Saud punya keluarga jadi raja. Itulah dia punya cerita dia sedikit sebanyak. Akhirnya berjaya, British menawan. Bermula daripada kejatuhan Osmania, kan? Jadi di situ dah berlaku apa orang panggil, dah berlaku apa orang panggil, pengkhianatan yang sepatutnya daripada Saudi dihantar tentera untuk menjaga Osmania, tapi tidak dihantar. Dah berlaku dah permasalahan. Akhirnya jatuhlah Hijaz. Apabila jatuh Hijaz, memang ditabalkan lah. Saud ditabalkan sebagai raja. Raja Saud, raja yang pertama, Saudi. Baru negara itu tukar kepada nama Saudi Arabia. Saudi, Arab Saudi, baru tukar nama. Bila jatuh Hijaz itu. Dan dia punya mufti dia adalah Muhammad bin Abdul Wahab. Dilantik. Dia pada syok lah dapat jawatan mufti. Yang ni dapat jawatan raja. Habis yang lain semua rosak. Itu sedikit penceritaan. Kalau nak baca buku kita, ada kitab kita. Okey. Jadi akhirnya dinisbahkan kepada Muhammad bin Abdul Wahab. Wahab ni bukan dia, nama dia tu Muhammad yang menyeleweng ni, tapi dinisbahkan. Jadi disebut Wahabi. Jadi orang-orang ni pun malu bila disebut Wahabi.
Dia berasa malu bila kita sebut dia Wahabi. Sebab orang tahu sejarah Wahabi ni, dia tukar kepada Salafi. Kan? Jadi berhati-hati. Orang ni dia mudah semua, mudah. Semua mudah. Sini pergi Sungai Petani boleh jamaah semayang. Dia mudah. Kan? Segala-galanya mudah. Alasan dia adalah agama itu mudah. Jadi kalau nak mudah adalah agama, tak payah sembahyang langsung. Lebih mudah. Ya kan? Sedikit sebanyak. Dan insya-Allah kita akan bentangkan benda-benda macam ni dalam kritis. Dalam kita punya study kritis nanti. Kita akan sampai tahap study kritis. Masa itu kita kritik. Okey. Okey, kau tanya apa tadi? Mau tanya balik. Ya. Yang pengembala kambing tu balik. Itu kelompok-kelompok manusia yang selalu bermusafir kan tanpa stigma. Tak. Saud bukan orang musafir. Saud adalah Arab, adalah bangsa Arab Badui daripada kabilah apa di Madinah. Ada dua kabilah besar. Suku apa? Aus dengan Khazraj. Dia daripada suku Khazraj. Okey. Jadi suku Khazraj sebahagiannya adalah Yahudi. Okay. Jadi kita tak katalah dia tu Yahudi, tapi kita nak beritahu kata sebahagian daripada suku Khazraj itu adalah Yahudi. Faham tak sejarah? Kamu orang kena baca sejarah sikit nanti. Ya. Itu yang dalam hadis Rasulullah SAW yang menyatakan Kau tidak payah bunyi, kau baca sebut saja apa. Yang dia tentang cerita membina bangunan yang tinggi, dan orang yang membinanya itu ialah orang yang dari pengembala kambing yang bermusafir dengan. Ialah keturunannya apa? Kalau kau baca hadis itu tentang fitan. Hadis itu tentang fitan kan? Tentang fitnah akhir zaman kan? Nah, memang sah hadis itu sahih. Bahawa satu bangunan yang lebih tinggi daripada Baitullahil Haram disebut oleh Nabi SAW 1500 tahun yang lalu akan terbina. Dan akan banyak lubang-lubang untuk masuk ke Masjidil Haram, untuk datang ke Masjidil Haram. Nah, terbina sudah. Terowong sana, terowong sini. Ada 11 terowong sudah sekarang. 11 terowong. Terowong artinya lubang-lubang mau masuk. Jalan, dia orang bikin jalan. Jadi Rasulullah bilang dalam hadis, lubang-lubang untuk masuk ke Makkahul Mukarramah. Kalau dulu tidak ada jalan, tidak ada lubang, kau perlu daki bukit dulu baru kau masuk Makkahul Mukarramah. Kalau sebelum ada lubang-lubang ini, kau faham tak? Nah, sekarang kau tidak perlu daki bukit lagi, bah. Kau masuk dalam lubang saja, keluar Makkahul Mukarramah. Ada 11 lubang. Ini termasuk di dalam hadis. Nabi SAW bilang akan naik bangunan yang lebih tinggi daripada Baitullahil Haram. Kemudian akan ada lubang-lubang di sekeliling Makkahul Mukarramah. Tunggu saat itu. Nabi bilang, antara hadisnya begitu bunyi. Nah, itu yang kau baca tadi. Jadi dia punya punca dia ada Pembangunnya siapa? Pembangun bangunan itu siapa? Pengorek lubang-lubang ni siapa? Bilangnya dari keturunan pengembala kambing. Nah, pengembala kambing itu siapa? Saud dan keturunannya yang menjadi raja Saudi sekarang. Faham tak? Subhanallah. Mudah-mudahan Allah pelihara kita dari fitnah-fitnah. Okay? Nah, lihat sikit lagi. Tetapi hendaklah kamu patuh kepadanya. Jadi di sini dhabit sudah ya, perhubungan. Seperti melakukan sembahyang 5 waktu ai solat. Jadi kau tulis dhabit saja solat. Nanti kamu orang tidak tahu sembahyang 5 waktu itu apa. Itu dhabit solat. Kayakan istilah Jadi mau jadi guru istilah kena banyak. Okey. Dan puasa bulan Ramadan. Ini contoh yang didatangkan. Jadi dia datangkan 2 saja. Sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan. Jadi kalau kita kembangkan dia dalam konteks ilmiah,
Jadi berarti sembahyang, puasa, zakat, haji dan sebagainya, begitu kan? Terkait dengan 5 hukum taklifnya, wajib, sunat, makruh, haram, mubah. Itu yang perlu dipertahankan dalam konteks hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Okey. Kamu diperintahkan supaya membelanjakan apa yang bukan bahagian kamu dari rezeki kamu. Rezeki kamu itu kepada sahabat kamu, jiran kamu, orang-orang yang meminta sedekah, dan orang-orang yang patut menerima wang zakat menurut keperluan sesuatu keadaan. Nah, ini selanjutnya termasuk di dalam apa? Termasuk di dalam perhubungan. Apa? Kita menafkahkan, menginfakkan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita, berikan kepada kita, kepada orang lain yang memerlukan, sama ada sahabat kamu kah, jiran kamu kah, orang-orang yang meminta sedekah kah, dan orang-orang yang patut menerima wang zakat menurut keperluan sesuatu keadaan. Jadi jangan kita tidak memberikan itu. Kenapa? Karena itu termasuk di dalam apa? Dalam perhubungan. Nah, baikkan perhubunganmu dengan Allah. Itu maksudnya. Jelas kan? Ada dalilkah hal ini? Kenapa pula tidak ada dalil? Banyak di dalam Quran dalilnya kan? Buka-buka surah Al-Baqarah itu saja kita baca jumpa sudah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan menafkahkan dan menginfakkan bagian daripada rezeki yang kamu miliki kepada orang-orang lain yang memerlukan. Nah, kita jangan lokek, Pak. Jadi kalau kita ada orang perlu datang, kita kasih saja. Faham kan? Jadi itik walaupun boleh kasih orang saja. Mula-mula Walid marah juga, Pak. Orang curi itik kita kan. Tapi Walid bukan marah. Walid marah sebab dia curi. Kalau dia minta, Walid kasih, Pak. Kan? Jadi Walid pesan saja. Kalau speaker kita ni manggerek dengar, manggerek kalau kau mau kau minta elok-elok, Pak. Kau jangan curi. Gitu kan? Okey. Keadaan yang sebenarnya akan dibuka kepada kamu. Keadaan yang sebenarnya. Apa maksud di sana? Nah, sekiranya hubunganmu sudah bagus, perhubunganmu pun turut bagus. Gitu kan? Nah, keadaan yang sebenarnya Allah akan membuka kepadamu. Keadaan yang sebenarnya akan dibuka kepada kamu. Allah akan buka kepadamu. Apa yang Allah akan buka? Kita bercakap tentang hijab kan? Nah, sekarang hijab itu Allah akan buka lebih tinggi. Hijab itu Allah Subhanahu wa taala akan buka lebih tinggi, lebih dalam, lebih jauh. Itu kan? Kalau tadi sedikit hijab, sekarang Allah buka lagi. Nah. Keadaan yang sebenarnya akan dibuka kepada kamu, dan dapatlah kamu membezakan mana yang patut diberi dan mana yang tidak patut diberi. Oh, ini terkait dengan zakat tadi, terkait dengan infak tadi. Jadi Allah akan bukakan kepada kita pada siapa yang patut kita beri dan pada siapa yang tidak patut kita beri. Itu maksudnya antara lain. Okey. Segalanya terang dan nyata bagi kamu. Segalanya itu apa? Apa saja yang berlaku? Apa saja yang berlaku menjadi terang dan nyata bagi kamu, bagi kita. Kenapa terang dan nyata? Kerana akalmu sudah tersingkap hijabnya, kerana hatimu sudah tersingkap hijabnya. Nah, istilah tersingkap hijab akal, apa istilahnya? Musyahadah. Tersingkap hijab hati, apa istilahnya? Mukasyafah. Pandai sudah dia. Boleh menikah sudah kan? Oh, tidak boleh lagi.
Tidak ada ragu, tidak ada ragu dan tidak ada samar-samar lagi. Ketika itu kau tidak ada keraguan dan tidak ada kesamaran lagi. Segalanya terang sudah, segalanya jelas sudah. Dengan pimpinan bimbingan Allah Subhanahu wa taala terhadap akalmu dan hatimu. Itu kan? Nah, kita tidak perlu bersangka buruk lagi. Allah akan tunjukkan kepada kita terang saja. Jelas saja. Begitu kan? Faham tak? Oleh yang demikian, hendaklah kamu bersikap sabar. Kemudian kata musannif, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi kitabihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi. Hadis yang wabah 22. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du qala musannifu rahimahullahu ta'ala haddatsana Muhammad bin Bashar haddatsana Bishr bin Waddah anba'ana Abu Aqil ad-Dawraqi an Abi Nadrat al-Awaqi qala sa'altu Aba Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu an khatim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yani khatam an-nubuwah faqala kana fi dhahrihi bad'atan nashizatan. Abu Nadrah al-Awaqi berkata, aku bertanya kepada Abu Sa'id al-Khudri perihal tanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tanda kenabian. Abu Sa'id al-Khudri menjawab, tanda kenabian ada di bahagian belakang badan Rasulullah berupa daging yang timbul. Nah, kita berjumpa dengan dua hadis sudah ya. Dua hadis sudah terkait dengan khatamun nubuwah di belakang Nabi itu seperti daging yang timbul. Ya kan? Jadi di sana ada perbincangan para ulama. Kalau kita daging yang timbul di bau kita itu kerana injection, kerana cucuk BCG kan? Ada orang yang cucuk BCG timbul saja daging dia di situ. Siapa yang ada di antara kamu? Kau tidak? Tidak ada. Tumbuh itu kan? Jadi sebab, mesti ada sebabnya kan? Yang kita cuba bincang ini, yang para ulama cuba bincang ini. Apakah khatamun nubuwah di belakang Nabi itu juga bekas daripada operation? Fahamkah operation? Jelas. Nah, di sana ada keterkaitan dengan Nabi SAW dibedah. Nabi SAW dioperasi dan dibersihkan rohaniahnya, jasmaniahnya. Gitu kan? Nah, ada kaitan para ulama bilang dengan khatamun nubuwah bagi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Faham tak? Nah, walaupun para ulama tidak mentahqiqkan kepastiannya, tetapi kita boleh terima bahawa memang di tubuh badan Nabi kita itu ada khatamun nubuwah, tanda Nabi terakhir dalam bentuknya yang seperti segitiga dan tercatat di dalamnya ayat-ayat tertentu. Persoalannya, apakah ia dilukis? Kalau lukis, tatu kan? Orang bilang tatu kan? Tetapi daripada sisi hadis yang kita baca, sudah kita berjumpa hadisnya yang menyebut seperti daging timbul. Bahkan para ulama dalam sisi hadis, kitab-kitab hadis yang lain sepakat mengatakan bahawa benar khatamun nubuwah itu timbul, seperti mana kita sebutkan tadi daging yang tumbuh selepas injection BCG. Masya Allah. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kemudian hadis haddatsana Ahmad bin Miqdam Abul Ash'as Al-Ijli Al-Basri haddatsana Hammad bin Zaid
an Asim al-Ahwal an Abdullah bin Sarjisa radhiyallahu ta'ala anhu qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi unasin ay nasin min ashabihi fadurtu hakadha min khalfi fa'arafa alladhi urid fa'alqa ar-rida'a an dhahri fara'aitu mawdi'a al-khatami ala katifayhi mithla al-jum'i hawlaha khilan ka'annaha thalil faraja'tu hatta istaqbaltuhu faqultu ghafarallahu laka ya Rasulullah faqala walak faqala al-qawm استغفر لك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نعم ولكم ثم تلا هذه الآية واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Abdullah bin Sarjis berkata, aku pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau sedang duduk bersama para sahabatnya. Aku berjalan mundar-mandir di belakang beliau. Beliau faham apa yang aku inginkan. Dengan itu, beliau melepaskan selendang yang menutupi belakang badannya. Aku dapat melihat letak tanda kenabian yang berada di antara kedua bahunya sebesar genggaman tangan. Sebesar genggaman tangan. Ya. Tapi tangan kecil-kecil. Kalau tangan yang besar barangkali besar kan? Nah, khatamun nubuwah itu besar genggaman tangan. Jadi kita ambil tangan orang Arab. Tangan orang Arab besar kan? Sama saja kan? Lebih kurang saja kan? Nah, sebesar itu di belakang Nabi SAW katifai antara dua tulang kipas itu. Okay. Aku dapat melihat letak tanda kenabian berada di antara kedua bahunya sebesar genggaman tangan. Di sekelilingnya ada bintik kehitam-hitaman seperti kumpulan jerawat. Sebelum pulang, aku menghadap Rasulullah dan berkata kepadanya, wahai Rasulullah, semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunimu. Rasulullah SAW berkata, begitu juga denganmu. Para sahabat yang berada di situ bertanya kepada Abdullah bin Sarjis, adakah Rasulullah memohonkan keampunan buatmu? Abdullah bin Sarjis menjawab, ya, begitu juga untuk kamu semua. Kemudian Abdullah bin Sarjis membaca ayat, dan mintalah ampun bagi dosamu dan bagi dosa dan bagi orang yang beriman lelaki dan perempuan. Surah Muhammad ayat 19. Jadi fokus kita kenal sedikit sebanyak tentang Nabi kita. Nabi kita, selain dari Nabi kita apa? Wasilah kita. Wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka berdasarkan kepada hadis yang kita baca ini, jelas Pak, ada tanda khatamun nubuwah di belakang baginda Nabi. Jelas. Dan sifat khatamun nubuwah itu juga seperti daging yang timbul. Dan nanti kita cari hadis-hadis lain yang menjelaskan kepada kita bagaimana sifat timbulnya itu. Ini kata musannif Allah. Ada soalan kah? Iya, daging timbul itu kemerah-merahan. Sisi lain kata bilang kehitam-hitaman. Mungkin merah mau hitam gitu.